Mae Nia'n, croeso nôl yng nghegin i. Heddi, dwi'n mynd i wneud torth picnic. Torth wedi stwffio yw hon. Dwi'n hoffi mynd ar dorth gyda fi pan ai'r traeth gyda'r teulu, neu gael picnic gyda ffrindiau. Mae'n berffaith ar gyfer rhwygo a rhannu. Tern she. Dyma'r cynhwysion sydd angen arnoch chi. Wylus, planhigyn wy, pupur coch, corbwmpen, tomatos, garlleg, shalot, persli, menyn, caws mozzarella, sbigoglys a torth o fara. Yn gyntaf, rhoi'r llysiau wedi eu torri yn yr hambwrdd pobi. Arllwys ychydig o olewydd dros y llysiau. A siglo'r hambwrdd. Mae rhain nawr yn barod i fynd i'r ffwrn. Nesaf, mae'n amser i baratoi'r dorth. Yn gyntaf, torri'r persli. Mae eisiau torri fe'n fan iawn. Rhoi'r menyn mewn powlen. Ychwanegu'r persli at y menyn. Cymysgu. Mae'n amser i dorri'r dorth. Dwi ddim yn torri'r bara yr holl ffordd lawr i'r gwaelod. Dyle fe edrych fel hyn. Mae dal yn sownd yn y gwaelod. Stwffio'r menyn i mewn i'r dorth. Rhwygo'r mozzarella a'i stwffio yn y dorth. A'r sbigoglys. Amser i ôl y llysiau o'r ffwrn. Nawr, dwi'n mynd i stwffio'r llysiau mewn i'r dorth. Ac yn olaf, ychydig bach o olew ac yna nôl i'r ffwrn. Mae'n edrych yn blasus. Nawr, mae'n amser i rhwygo a rhannu. Dwi'n mynd i drial hwn nawr. Mae'r holl beth yn mynd yn hyfryd gyda'i gilydd. Perffaith ar gyfer picnic. Diolch am wylio. Dwi'n mynd i joio hwn nawr. Tara!